Ҫамрӑксене ҫарпа патриотла воспитани парасси, спорта явӑҫтарасси, ҫитӗнекен ӑрӑва хӗсмете юрӑхлӑ тӑвасси. Ҫак тӗллевпе Чӑваш Енре ҫулсеренех хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхӗ йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал та вӑл йӑлана кӗнӗ йӗркепе кӑрлачӑн 23-мӗшӗнчен пуҫласа нарӑсӑн 23-мӗшӗчченех иртет. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси сӑваплӑ тивӗҫ пулнине Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменне пуҫтарӑннисем аван пӗлеҫҫӗ. Хӑйсен вӑй-хӑвачӗпе пултарулӑхне вара кунсерен туптаса тӑраҫҫӗ. Хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхне пирӗн республикӑра иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсенчех ирттерме пуҫланӑ. Ырӑ йӑла яшсемпе хӗрсен патриотизм туйӑмне вӑйлатать, ӳсекен ӑрӑва сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслаштарать. Шупашкарти полици академине ҫӳрекенсем кунта пуҫтарӑннисене чӑннипех те тӗлӗнтерчӗҫ. Каччӑсемпе танах хӗрсем те хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Ҫирӗп ҫан-ҫурӑмлӑ ҫамрӑксенчен кашниех хӑй пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарма шутлать. Мӗнех, ҫак анлӑ ҫула вӗсем такӑрлатма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Паян чӑнахах та пысӑк уяв. Паян уҫӑлчӗ хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхӗн мероприятийӗ. Пирӗн ку мероприятинче питӗ активно детско полицейский академи хутшӑнать кашни ҫулах. Мана ачасемпе выступать турӗҫ кӗрешессенпе. Вӑл пӗр кунта пулакан япала мар, ҫавӑнпа та ӗҫлемелле. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче иртнӗ пысӑк уява тӗп хулара ӑс пухакан 500 ытла ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхӗ Шупашкарта ҫеҫ мар, кашни районпа хулара иртет. Ун вӑхӑтӗнче спортпа ӑс-хакӑл ӑмӑртӑвӗсем, лекцисемпе тӗлпулусем чылай пулӗҫ. Ҫавӑнпа та кашни ҫамрӑк хӑйӗн пултарулӑхне тӗрӗслеме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин.